Kujundlikult öeldes oleks nüüd politseinik, kes vaatab iga sõnumi puhul üle meie kummagi õla. Kui palju me päriselt seksuaalkurjategijaid sellega nagu kätte saame, on oluliselt väiksem kui see, milline on privaatsusriive kõigile meie elanikel. Kujuta ette, et iga foto, sõnum või link, mis sa semudele saadad, käib läbi automaatsest kontrollist, et näha, millest te räägite. Mitte siis, kui sind millestki kahtlustatakse, vaid alati. Aga varsti võib-olla sa ei pea seda lihtsalt ette kujutama, sest Euroopa Liit parasjagu menetleb just sellist eelnõu. Mis see endast kujutab ja miks me peaksime mures olema, sellest kohe räägimegi. Ametlikult on selle nimi laste seksuaalse väärkohtlemise ennetamise määrus, aga kõik tunnevad seda kui chat control. Eelnõu, mis sunniks kõiki sõnumirakendusi kontrollima kasutajate vestlusi. Teoorias on eesmärk hea, leida ja peatada laste väärkohtlemise materjale. Aga praktikas tähendab see seda, et iga kasutaja süüdi või mitte oleks pideva kontrolli all. Mida selle seaduse vastuvõtmine tähendaks meile? Esiteks seda, et meie rakendused ja seadmed hakkavad meie järgi nuhkima. Ja teiseks, et me peaksime suhtlusrakenduste ja internetiplatvormide kasutamiseks oma vanust tõendama hakkama. Ja küsimus ongi, kas see on päriselt siiras katse kaitsta lapsi või lihtsalt mugav võimalus terve ühiskonna jälgimiseks? Põhiprobleem, mida proovitakse lahendada, on pimedad kohad ehk krüpteeritud sõnumid. Väga lihtsalt öeldes, kui sa saadad sõnumi näiteks Messengeris, WhatsAppis või Telegramis, muudetakse sinu sõnum arusaamatuks koodiks. Ainult sina ja su sõbrad näete, mis te kirjutate. Teenusepakkuja, olgu see Meta või mõni muu, ei näe, mis te räägite. See kaitseb sind häkkerite ja pealtkuulamise eest. Aga samal ajal tähendab, et ka politsei ei saa sinna vahele piiluda. Ja just seda peavadki ametnikud pimedaks tsooniks. Kui oluline on see, et sõnumid oleks krüpteeritud? See on väga oluline. Euroopa Inimõiguste konventsioon ja ka Eesti põhiseadus ütlevad, et sõnumisaladus peab olema kaitstud. Kui vanasti pandi kiri ümbrikusse, mis kaitses siis seda kirja siis selle kättetoimetaja lugemise eest, siis tänapäeval elektroonilistel sõnumitel ongi siis krüpteering peal, et näevad seda kirja ainult see, kes saatis ja see, kes kätte saab. Tegelikult pole see esimene kord, kui seda ideed on proovitud käiku lasta. Euroopa Komisjon esitas selle eelnõu juba 2022 aastal, aga see jäi toppama, sest vastuseis oli liiga tugev. 2024 Belgia eesistumise ajal prooviti leida kompromissettepanek, aga ka see ei saanud liikmesriikidelt piisavalt toetust. Nüüd 2025 on see sama eelnõu endiselt laual. Eesotsas siseasjade volinik Ylva Johansson ning liikmesriigid arutavad parasjagu kompromisse. Aga ühiskond ei ole ikka valmis. Protestid, plakatid, veebilehed ja saadikute poole pöördumised. Nüüd võib muidugi küsida, miks te üldse vingute? Lõppude lõpuks on ju eesmärk kaitsta lapsi, kes julgeks üldse vastu olla. Aga probleem pole eesmärgis, vaid meetodis. Kui seda seadust päriselt rakendada, tuleb sellega kaasa hunnik kõrvalmõjusid. Iga su foto, sõnum ja fail läheks läbi sinu seadme sisse ehitatud kontrolli, mida arendavad teenusepakkujad Euroopa Liidu nõudel. Kui algoritm midagi kahtlast leiab, saadetakse märge edasi spetsiaalsesse keskasutuse andmebaasi, kuhu saavad ligi uurijad ja ametnikud. Ja see on omaette risk. Iga uus andmebaas on nagu kullakaevandus häkkeritele ja autoritaarsetele režiimidele. Esimest korda ajaloos oleks kõikide eraelu vaikimisi kontrolli all. End-to-end krüpteering on see, mis hoiab sinu sõnumit privaatsena. Kui sinna teha tagauks, siis seda ei kasuta ainult politsei, vaid ka häkkerid ja teised kurjategijad. Absoluutselt on see võimalus alati olemas, et ma alati ütlen, et mida rohkem andme kogutakse, seda rohkem halba võib nendega korda saata, seda rohkematele inimestele on see nagu ligipääsetav põhimõtteliselt. Et samad seksuaalkurjategijad saavad endale uue andmebaasi, mida kasutada oma eesmärkidel, aga samamoodi lihtsalt privaatsuse lekkimine, sest mitte kõik info, mida sinna kogutakse, ei ole ju seotud kriminaalasjadega.
automaatne süsteem paratamatult eksib. See võib tõlgendada süütut perepilti või kohatut nalja kui midagi kahtlast ja iga kord, kui see juhtub, liigub sinu privaatne materjal ametnike lauale, kuigi sa pole midagi valesti teinud. Lisaks ei ole see uudis, et alaealised jagavad omavahel seksuaalse sisuga pilte või sõnumeid ja keegi ei oska öelda, kuidas AI-süsteem sellele reageeriks. Kui suur tõenäosus on sellel, et see saab eksida? Absoluutselt väga suur tõenäosus, sellepärast et ega masin meie sõnumeid lugedes ei mõista konteksti, et ta ei saa aru sellest, et kas me teeme nalja, ta ei saa aru sellest, kas osapooltel on selliste sõnumite, intiimsete sõnumite saatmiseks näiteks nõusolek omavaheline või mitte. Et ta ei pruugi tegelikult ka teada alati, et kas seal on alaealised või mitte, on ju. Et selles mõttes absoluutselt on väga suur võimalus eksida. Nii palju, kui ma olen lugenud selle kohta ja hästi palju kriitikat on ja üks põhipoint on see, et näiteks intiimpiltide saatmine on ja see võib selle ära flagida, see läheb sinna kuhugi andmebaasi. Mingi inimene näeb neid. Jah, absoluutselt. Sellega peab arvestama ja ka arvestama selle lekkeriskiga, on ju, et need võivad sealt ka lekkida, et siis näevad palju rohkemad inimesed neid. Ja neid võidakse ka ära kasutada, on ju, kusagil tumeveebis jagatakse laiali neid, et sellel samal seksuaalse kuritarvitamise eesmärgi siis põhimõtteliselt. On ju. Kui masin või automaattuvastuse puhul tekib kahtlus, kas tegemist on või ei ole probleemse sisuga, siis see saadetakse edasi mõnele politseitöötajale või siis jällegi allhanke korras võib-olla seda tööd tegevale kolmandale osapoolele reaalsuses. Kui sa saadad näiteks enda lähedastele mingisuguse intiimse sisuga sõnumi ja automaattuvastuse puhul tekib kahtlus, et kas seal on või ei ole kujutatud alaealist, siis on mingi kolmas täiesti võõras inimene, kes näeb selle sõnumi sisu ja kes peab siis otsuse langetama. Et kaitsta alaealisi, peaksid paljud teenused hakkama tuvastama kasutajate vanust. See tähendab dokumentide või isegi biomeetriliste andmete kogumist kõigilt. Anonüümne internetikasutus kaoks sisuliselt ära. Iga konto oleks seotud konkreetse isikuga. Anonüümsus kaoks ära. Põhimõtteliselt jaa, sellepärast, et iga kasutaja puhul keegi saaks tuvastada, kes selle kasutaja nime taga on. Kas see on see kolmas osapool, kes kasutajate vanust autendib, on selleks politsei, kes sellelt osapoolelt kasutaja andmed välja nõuab, näiteks kohtuorderi alusel ja nii edasi. Miks on anonüümsus oluline? Anonüümsus kaitseb meid enamuse türannia eest, võiks öelda. Ja see tähendab seda, et kui te nendes suhtlusplatvormidel või kusagil internetis, kas olete näiteks vilepuhuja, avaldate oma tööandja või kellegi teise pahategusid või te lihtsalt kritiseerite mingid üldlevinud praktikat ja leiate, et see ei ole õiglane või mis iganes, siis anonüümsus kaitseb teid tagakiusamise eest ja trollide armee eest, kes teid toksida püüaksid, eks ole. Eksperdid on hoiatanud. Massjälgimine ei peata väärkohtlejaid. Nad murravad näiteks siia süsteemi sisse, nad näevad, millisel viisil tuvastatakse neid lapspornoga seotud sõnumeid või pilte, siis nad õpivad selle pealt ja leiavad jälle viise, kuidas nendest algoritmidest mööda pääseb. Ressurss kulub kõigi läbivaatamisele. Selle asemel, et panustada tõhusamasse politseitöösse ja ohvrite abistamisse. Aga tegelikult on hoopis võib-olla mingid muud lahendused nagu võimalikud, et ei ole vaja kõiki sõnumeid skännida, et peaks panema lihtsalt rohkem ressurssi mingitele sotsiaaltöötajatele, politseinikele, et nad saaksid tegelikult kiiremini lihtsalt kinni nabida neid, et väga paljud asjad jäävad ka lihtsalt ju ressursipuuduse taha. Teavitustöö nagunii, et palun noored ärge üldse endast mingid alasti pilte kusagil jagage, on ju, et kas see tegelikult on tarvilik ja nii edasi. Euroopa Liidu põhiõiguste harta artiklid 7 ja 8 annavad õiguse privaatsusele ja andmekaitsele. Kui su sõnumeid võib vaikimisi skännida, on see põhimõtteline murdepunkt demokraatiale. Kui Euroopa Liit võtab selle sammu, saavad autoritaarsed riigid kohe viidata. Ka Euroopas tehakse nii. See annaks neile vaba voli kehtestada veelgi karmim jälgimine oma kodanike üle. Kuidas see eelnõu võib tuua kaasa autoritaarsuse kasvu? Ta on üks väike samm teiste väikeste sammude seas, mida sellised organisatsioonid nagu Freedom House või Freedom Institute on kaardistanud juba
demokraatlikes riikides viimased 20 aastat. Ja kui me rajame praegu sellise tõhusa, efektiivse jälgimisinfrastruktuuri, siis hetkel näiteks sellega tuvastatakse laste väärkohtlemist. Aga ei ole mitte mingeid tehnilisi piirangud, mis ei takistaks selle kontrollitava sisu kategooriate laiendamist. Lustakas faktike on ka see, et kõigi sõnumid lähevad kontrollimise alla, välja arvatud nende, kes töötavad riigi või julgeolekuasutustes. Tõenäoliselt sellepärast, et nende seas ei ole ju kunagi probleemseid tegelasi olnud. Eks? Riikliku ja julgeolekuasutuste inimeste kontod jäeti välja. Miks? Seaduseelnõus on seda põhjendatud sellega, et nende kontode omanike puhul on laste väärkohtlemise risk väiksem. Minule see väga usutav ei tundu. Kui me vaatame ka uudiseid, siis iga aasta leiab teateid poliitikutest, kes on vastavasisulise materjali kogumisega või alaealiste gruumimisega, nagu seda nimetatakse, eks ole, vahele jäänud. Ma isiklikult kahtlustan võib-olla tegelik põhjus on see, et nii poliitikud kui julgeolekutöötajad saavad aru, millise tõsise ja ränga põhiõiguste riivega tegemist on ja nad ei soovi seda omal haldult. No see on ebaaus. On küll ja see ei ole adekvaatselt põhjendatud. No eks riiklik julgeolek on nagu väga tõsine teema, et kui riikliku julgeolekuga seotud info oleks kättesaadav või lekiks, siis see võib tähendada meile kõigile väga-väga halba. Aga tegelikult seesama põhjus on minu meelest ka see, miks üldse peaks sellest plaanist loobuma. Samamoodi vahetatakse sõnumeid näiteks advokaadi ja kliendisaladuse all, millele ei tohiks tegelikult ka politsei juurde pääseda. Mingi terviseandmetega seotud, et alaealistega nagunii on ju, et kasu sellest skännimisest, et kui palju me päriselt seksuaalkurjategijaid sellega nagu kätte saame või kinni nabime, on oluliselt väiksem kui see, milline on privaatsusriive kõigile meie elanikele. Kui ma võiksin ühe ketserliku mõtte välja pakkuda, siis minu meelest võiks olla vastupidi, et ainult avaliku sektori töötajate, julgeolekutöötajate vestlused ongi avalikud, sellepärast et nad on paremas positsioonis, et üksikindiviidide suhtes oma võimu kuritarvitada ja see suurendaks riigi töö läbipaistvust ning demokraatlikku kontrolli. Ja mis nüüd siis saab? Kuidas otsustatakse? Euroopa Liidus käib hääletus kvalifitseeritud enamusega ja see tähendab, vähemalt 15 riiki ja 65% elanikkonnast peavad ütlema jah. Hetkeseis on selline. 9 vastu, 14 poolt ja 4 pole kindel. Nädala aja jooksul on oma vastust muutnud näiteks Saksamaa. Hirmus on see, et poolt on näiteks Prantsusmaa, Hispaania, Itaalia ja Rootsi. Suured riigid, kelle hääl annab massiivse rahvakaalu. See tähendab, et jah poolel on praegu juba ligi 2/3 Euroopa elanikkonnast. Aga samal ajal vastu on näiteks Holland ja Poola ja Eesti. Ka suured riigid. Ja kui nemad hoiavad oma ei-positsiooni, võivad nad koos teistega moodustada blokeeriva vähemuse, mis peataks seaduse isegi siis, kui need ülejäänud 4 riiki jah poolele lähevad. Kui sind see eelnõu häirib, saad sa sellele vastu hakata. Number 1. Kirjuta saadikule või ministrile. Eesti valitsus on praegu vastu, aga see surve peab püsima. Teiseks. Kasuta valmis tööriistu. Näiteks fightchatcontrol.eu. Seal saad mõne klikiga saata kirja Euroopa poliitikutele. Ei pea ise pikka teksti koostama, piisab nimest ja aadressist. Kolmandaks, tee müra. Jaga infot, postita sotsiaalmeedias, räägi oma sõpradega. Praegu ei ole see veel seadus, aga hääletus on lähedal. Muud üle ja siis nii nagu ACTA puhul aastat 10 tagasi võib-olla ka otsedemokraatiat harrastada ja tänavatele tulla. Kedagi ei pea veenma, et lapsi tuleks kaitsta, aga seda ei saa teha kogu ühiskonna privaatsuse hinnaga. Lihtsalt tuleb leida targem lahendus. Aga mis te arvate? Jätke oma arvamused kommentaaridesse.